minu nimi on Maili Liinev ja mina tahan täna rääkida lugemisrõõmust. Lugemisrõõmust on lihtne rääkida siis, kui laps loeb hästi, tal on kõik toredasti, talle meeldib lugeda. Aga mida teha siis, kui lapsel on keeruline lugeda? Ja räägin seda siis omal nahal kogenuna, sest mul on kaks last, kaks imearmsat last. Tüdruk ja poiss. Tüdruk on 9-aastane, poiss 11-aastane ja räägin sellest, kuidas mina olen toimetanud, et oma last, oma poega, kellel on düsleksia, toetada selliselt, et temal oleks lugemisrõõm. Ja enne lastel saamist ma olin enda arust väga valmis selleks, et ma tean kõike, kuidas lapsi lugema õpetada. Ma olin lugemispesade üks looja. Ma sain juhtida Eesti lugemisühingut. Ma olen ka praegu lugemisnõustaja, eripedagoog. Igapäevaselt töötan siis Hoolingus, mis on nõustamise koolitusfirma. Ja võiks öelda, et oskus lugemiskeskkonda luua kõik tingimused, et lapsed hakkaksid lugema, oli mul olemas. Ja nii nagu paljud vanemad on kogenud, siis tõepoolest võib juhtuda nii, et lapsed on peres nii erinevad. Kui minu tütar hakkas lugema 4-aastaselt nii, et ta lihtsalt hakkas lugema, ta võttis raamatu ja hakkas lugema, siis minu poeg oli huvitatud väga raamatute vaatamisest, talle meeldis raamatut kuulata. Ja ühel hetkel oli näha, et tema lugemine ei lähe samas tempos nagu läks tütrel. Ja muidugi tütar oli mul teine, nii et esimese lapsega veel see, et tegelikult ju kogemust ei ole. Kuna ma olin asjaga kursis, siis ma valisin selle, et ma ei sattunud paanikasse, ma ei tunnud hirmu, vaid ma sain aru, et see on minu laps ja see on minu vastutus. Ja minu vastutus on teda toetada täpselt sellisena, nagu tema on. Kõige oluliseks ma pean seda, et laps usuks endasse, et ta usuks, et ta on hea lugeja. Kui nüüd minu laps on juba 11-aastane, siis me oleme temaga rääkinud, et temal on düsleksia. Ja ta saab sellest aru, et see ei ole seotud sellega, et teda ei ole õpetatud või sellega, et tema vaimsel arengul oleks midagi viga. Ta on väga tark, suur leiutaja, tubli poiss. Ja lihtsalt tema aju eripära on see, et ta loeb erinevalt. Tal on natuke raske lugeda. Ja ta vajab lugemisel rohkem abi. Ja minu arust vanema üks väga oluline oskus ongi see, et toetada seda, et laps usuks, temaga on kõik korras. Ja et lugemise oskus ei tohiks mõjutada ka teiste ainete omandamist. Ja sellepärast ma olen oma pojale lugenud pikki tekste ette, kui on võimalik, siis ta saab kuulata tekste. Ja loomulikult, kuidas valida raamatuid selliselt, et tal tõesti siis oleks midagi lugeda. Sest iga laps loeb erinevalt ja lapse huvi peab olema see, mis seda juhib. No näiteks kõige alguses ma märkasin, et võimalikult lihtsalt peaksid raamatud olema. Ja võimalikult põnev, et lapsel oleks põnev. Näiteks üks raamat, mis meil veel on alles sellest ajast, kui lapsed väikesed olid, et sa saad lugeda midagi, avada, uurida ja sul on põnev ja kui lapsele veel loomad ja linnud meeldivad, siis miks mitte sellised asju kasutada. Või näiteks sellised põnevusraamatud, näiteks siin on üks detektiiv Penny raamat, kus on väga põnev lugu ja lood ongi just need, mis on väga-väga tähtsad. Ja näiteks nüüd ka selline raamat, mis väga huvitab minu last, on Minecrafti raamatud, sellepärast, et see meeldib talle see mäng. Ja esimene sari, mis ta luges läbi, siis niimoodi, et neid raamatuid on veel rohkem, on Tom Gates, mis on siis ka mõnusas päeviku vormis, lihtsalt tekstid, aga põnev sisu. Ja kolmandaks ma pean väga oluliseks seda, et lapsevanem on järjekindel. Ma olen väga uhke selle üle, et ma olen saanud teha oma kodus sellise süsteemi ja ainult järjekindluse moel, et lapsed loevad õhtuti raamatud. Et ennem kui meie neile ette loeme, siis nemad lähevad voodisse ja loevad oma raamatut. Ja see on nii loomulik eluosa, mis on algusest peale olnud ja see töötab ja see teeb mind rõõmsaks.
Nii et kokkuvõtteks võiks öelda, et kõige olulisem on see, et meil endal täiskasvanuna oleks teadlikkus ja rõõm, mitte hirm. Ja siis me saame seda anda ka oma lastele. Ma tänan teid!